Governu atribui lisensa ba kompañia Singapore Infrastructure Investment Construction hodi hahú halo peskiza ba minerais non-metálikus iha munisípiu Lautém. Governu liuhusi Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Sosiais no Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária, Mariano Assanami Sabino, hamutuk ho Ministru Petróleu no Rekursu Minerais, Francisco da Costa Monteiro, liuhusi Autoridade Nasionál Minerais, Tersa ne'e atribui lisensa ba kompañia Singapore Infrastructure Investment Construction hodi hahú prospesaun no peskiza kona-ba prospesaun no peskiza minerais no non-metálikus iha munisípiu Lautém. Iha serimónia atribuisaun lisensa prospesaun no peskiza ba minerais no non-metálikus ne'e, Mariano Assanami Sabino husu ba ferik, katuas no joven sira iha suku Parlamentu Munisípiu Lautém atu kontribui ba prosesu dezenvolvimentu iha Lautém. Para reforsa malu, ita-nia partidu balu iha governu, balu iha opozisaun ne'e ita maun-alin, tenke kritika malu tanba ita hotu na'in ba rikusoin. Ne'ebé ko'alia ba malu ne'e normál, lalika imi tama to'o fali tolok ema, trata ema la di'ak ida. Ita lakohi tolok, ita ema tolok ita, tolok ita-nia inan-aman mak ita ukun-an tiha, imi tolok fali ita-nia inan-aman, ne'e hanesan fali, imi ne'e traidór ida mak ne'e fali, inimigu ida mak ne'e fali. Entaun, mak ne'e, ne'ebé husu para ita hotu-hotu nafatin esforsu para atu la'o ba oin ho di'ak, ita hein katak rezultadu ne'e sei di'ak, iha ANPM ne'e, iha ANM, ita halo ketak tiha ne'e para imi lurus ba imi-nian, lae imi kleur ba mai imi-nian hetan minerais, hetan de'it petróleu mós di'ak ona, la iha, agora imi-nian ketak. Prezidente Autoridade Munisípiu Lautém mós husu autoridade lokál no entidades hotu atu koopera hodi simu dezenvolvimentu ne'ebé hala'o iha munisípiu Lautém. Dezenvolvimentu hahú husi munisípiu Lautém. Iha dia 1 de março, ita halo lansamentu sensibilizasaun ka sosializasaun ba konstrusaun estrada sira Lautém Lospalos, Lautém Cove, la kleur tan Trisula Tutuala, Lospalos Lorehé mós atu tama ona ba iha faze de aprovizionamentu. Tanba ne'e, husu ita hotu para atu koopera ho governu. Diretór kompañia Singapore Infrastructure Investment Construction mós promete atu hala'o peskiza ne'e ho responsabilidade no profisionál. Challenge. On behalf of SII. Lisensa prospesaun no peskiza iha Lautém ne'ebé ami hetan reprezenta oportunidade no mós dezafiu ida. Hodi siik nia naran, ha'u kompromete ho solene katak ami sei ezekuta projetu ida-ne'e tuir padraun sira ne'ebé aas liu. Durante esplorasaun, ami sei utiliza teknolojia sira ne'ebé modernu liu hodi halo levantamentu sira ne'ebé komprensivu no metikulozu, hodi asegura dadus nia akuradu no integridade. Iha faze de dezenvolvimentu, ita sei kumpre ho rigorozu lei no regulamentus Timor-Leste nian. Respeita tradisaun kulturál lokál no sistema ekolójiku sira, no fó prioridade ba prátika sira ne'ebé ke sustentável. Sistema kontrolu kualidade no jestaun seguransa ne'ebé mak metin sei salvaguarda ami-nia esforsu traballu no projetu nia progresu atu bele la'o ho di'ak. Smooth progress. Iha mapa jeolojia hatudu katak fatuk kalkáriu detetadu barak liu iha munisípiu Lautém, Baucau no fatin seluk tan iha Timor-Leste. Atribuisaun lisensa ba kompañia Singapore Infrastructure Investment Construction ne'e ho durasaun tempu tinan 4, ho área prospesaun no peskiza iha aldeia lima, mak hanesan aldeia Soekili, Moru, Iraara no aldeia Laiara, ho luan área peskiza besik hektare 2000. Jacinto Fuca, GMN.